Et siin on lihtsamad ülejäänud tehnilisi moodused, mida siin tuletatud.
historia significa la Jesús. Son de la idea, la nada, la verdad, la verdad, la verdad, la verdad, la verdad, la verdad, la ja see on ju selline kollektiivne monograafia, millel on palju autoreid, kõige suurem osa on teinud Mati Järel ja teised on siis ka mõningad üksikud osi koostanud. Ja Mati Järel ja siis mina ka olen seda kõrgatud. Nii et autoreid tähendab järjekorras Mati Järel, Tiit Helmaste, Lina Lindström, mina olen Ante Palusoove ja Nõnda Tore Andrei. See võtaks siis eesti keele süntaksi praeguse uurimise seisu, praeguse teadmised, uurimistulemused kokku ja seal on ka hästi palju kirjandusviiteid, et seal saab teada ka seda kõigi läbi tähendakse vähemalt edasi vaadata, et see on juba kõige üldisem võiks oma üheksa tehnilise kohta. Ja on siis eesti keele süntaksi kohta täiesti kõige ujakusliku ülevaade kõige ilaevade. Mis on nüüd käsikiri valmiseks ja servitud, aga ei ole veel trükki jõudnud, on eesti keele sõnamurdmine morfoloogia. Anita Vittali ülikoolist on põhiautor ja siis Vili Haavit on seda on ka osi teoria teinud. Ja siis ma vaatasin lihtsalt, et mis seal sisu korras on, et on kõigalt põhimõistel nagu morfeem, paradigma, klassifikatsioon ja mis suundud, et sõnamurdmisteem kujundavad. Omaette pealik on tüve vahetustest ja muutuvate sõnade liikidest ja siis on hästi põhjalikult siis käänsõna ja pöördsõna morfeemid, paradigmad, muudmise põhimõtted ja nii edasi. Ja teine käsikiri, mis on ka praegu juba üsna olemas, aga ei ole veel retseseerimisele läinud, on siis suuris eesti keele süntaks. See on nüüd esimene kord, kui meil on tõesti ülevaade sellest, mis on meile suuline keel on ja nagu Tiit endast ütleb, et morfoloogias tuletuses, säärduses ei ole mingid sellised olulise erinevuse, aga just süntaksis tulevad siis need suurise keele erivanne välja, mida see siin käsitab. Muud keele struktuuri osad on kogusalt puudutatud. Laused moodustatakse suuriselt protsessi lausena. Me ei saa seda ümber teha, nagu kirjaliku keele laused ei saa teha tervikult puhuta keelne. Oma varasemad mõtted ära kustutame, mille lause kõrjas oli kõik on olemas. Ja nii see lause tunnebki protsessina, millel on siis sellised näiteks eri konstruktsioonid, nagu järje otsimine, ümber tegemine, kiirungid, täpsutus, jätkud, teemad ja liht laused. Ja eraldi käsitletakse dialoogi, eraldi voorusid, eraldi naaduspaare, nagu küsimused ja vastused on sellised. Ja need viis esimest keelestruktuuri käsitlevad ülevaadet on siis ühtasi ka uue grammatika aluseks, mida siis koostavad need, kes teid käsitlusi koostasid ja käsikiri peab seda aastal lõpuks valmis saama. Ja siis on kolm sellist, mis selle grammatika on kuulva, mis esitavad ka väga vajalikke, väga tegitavad väga vajalikult ülevaadet nende kolme alakohta eesti keelajalugu, eesti keelajalugu ja eesti murete sündaks. Mille kohta me tervik ülevaadid siia, nii tänapäevased tervik ülevaadid ei ole. Näiteks on ma keel ajalugu, et on küll mul on retsept ka eesti keele morfoloogia vihikud 70 aastatest, aga sellist tervik ülevaadid keele ajalust oleks sadasti vaja nii õppimise kui uurimise jaoks ja see nüüd on töös. Ja kõik need järgmised käsikirjad on taanitud valmima 2018, sest kultuurimälu programm lõpeb ära ja projektid on selle programmi projektid. Nii et kõrg Kandusel juhatab seda töörühma, seal on autorid siis Pildi Prillot, Sveinerik Soosar, Tiit Pendikson. Ja see annab siis süstemaatilised kirjandused eesti keele häälikulust, grammatikast, sõnavarast ja ka eesti keele aluuudustroost. Kirjakeele ajaluu on osa meil ka
70 saastatest startup kasi kirjagi laenuga, siis tänapäevas selle pööval, et jälle ei ole. Ja seda põhiautor on Heli Annekas, kes siis kaad aitavad ka ülihaamise, kes nii alles. Ja võtta siis selline tuuriks tulemused kokku, näitab ka seda juurida ja aitab mõista Eesti kirjakeele sellist arenguteed ja praegu see on Eesti keele angeid tõhugas just kirjakeel. Ja on siis plaanitud sellisest usaldusväärselt, et aini rohkem üldiste seoliselt Eesti kirjakeele ajaloost ja ka uurimissuundadest. Ja sellest sarjas viimane on siis Jüri Vikbergi Eesti muudatud oma esita, mis on siis võtab ka kokku selle, mis Eesti muudete grammatikast teada on ja mis on ka laiali erialitatud muidu sündesis siis kokku erialiku. Ja on siis põhja ja lõnnäesti muudete äärikust, ülevaatud kirjeldusi äärikusest ja grammatikust ehitusest. Ja omakorda üldpiltmine pihastab luua võrdlevaid käsitusi Eesti muudete ühisunast ja erimõttest teoolidega Eesti kirjakeele grammatika muudelist koos. Ja kokkuvõttes siis kõigepealt tänu siis kõigile teile, kelle keele nõukogus see idee tekkis, et selline salin või sellised terve käsitused teha, et neid on tõesti vajalikult sellised käsilaamatu kõigile, kes kas õpetavad, uurivad või kavatsevad nende teemadel mingi rakendusi teha, et on kenasti praegu hea vaadata, mida nad on riiulides ja lausadel olemas, et kui keegi mingi keele valdkonna tegeleb, siis see on selline raamat, mis seda põhilise info kätte annab. Et on läbi aegade esimene suurte monograafilite sabi, et keele kohta ja selle kellituse formaat on tõesti üks hea formaat, mis on ennast nende juba esimese kolme raamatuga tõestanud. Ja annab siis infot nende valdkondade kohta. Ja kindlasti on, et need on nüüd tõesti kõik kesksemad valdkonnad, mille kõige olulisem oli need ülevaated teha, et küll kõik muidki keelevaldkondi, mille jaoks seda formaati rakendada. Praegu näiteks, mis on ka terve käsitlus töös, aga jääb praegu sellest sarjast välja, on näiteks eesti keele ja teise keele terve käsitlus, mida Ameraatina on kuulatud, aga on ka kultuurimine projekt. Ja aitäh kõigile koostajatele, algatajatele, agitajatele ja nii edasi, kes siin nüüd sellega tegelikult on, et me seda teeme. Thank you.
tuleb ju edasi vastu. Eestis sõnamoodustuse traditsiooniline liigitus tuletamiseks ja liitmiseks põhineb formaalsete kriteeriumide. See tähendab uue sõna moodustusviisi ja välisel vormil. Kui me aga läheneme sõnamoodustusele teisest küljest ja küsime, missuguseid tähendusseoseid on eesti keele sõnamoodustusvahenditega üldse võimalik väljendada, siis see, kas neid tähendusseoseid
täiendatakse parajasti tuletise või liitsõnaga, on teise järguline küsimus. Tähenduses lähtudes näeme, et sama moodustustähendust võib sageli väljendada nii tuletise kui liitsõnaga. Kalu või kalamees, külmik või külmkapp, haigla või haigemaja. Liitsõnade ja tuletiste erinevus väljendub eeskätt leksikaalses konkreetsuses. Ühel juhul on moodustuspõhi tähistatud konkreetselt leksikaalset tähendust kanda sõnaga. Teisel juhul aga üldisele leksikaalsele kategooriale viitava liitega. Näiteks võib sama moodustustähendusega külvikut ja külmkappi kolme kontekstis kasutada sünonüümidena, aga kui tegelikkuse areng sunnib selliseid jahutusseadmeid liigitama, siis osutab külmik oma avaramat tähenduspotentsiaali. Külmik ei pea olema üksnes kapp, vaid võib vajadusel tähistada ka näiteks külm lehti, külm kambrit, külm konteinereid või muidki jahutusseadmeid. Parajasti vahel. Samuti võib sigala olla nii sea laut kui sea farm ja sea farmil võib olla mitugi ehitist. Aga liitsõna põhiosaks võib valida ka nii üldise tähendusega lekseemi, mis kattub peaaegu selle liite hästi üldise tähendusega, näiteks uimasti või uimastusvahel. Aga muidugi ei tähenda see, et kõiki moodustustähendusi saaks keeleliselt väljendada paralleelselt, nii tuletamise kui ka liitmise kaudu. See on ikka keele sõnamoodustussüsteem, mis määrab, et kuidas kompleksseid tähendusi selles keeles väljendatakse. Ja eesti keeleski väljendatakse teatud tähendusstruktuure üksnes liitsõnadega, teatud tähendusstruktuure tuletistega, teatud tähendusstruktuure tuletamise ja liitmise kombineerides. See moodustusviisi valik nimetamist vajava mõiste keelendamiseks oleneb pragmaatilistest, leksikosemantilistest ja vormilistest kriteeriumidest. Vaatan tänases ettekandes kompleks omadussõnade moodustamist, keskeldudes just nende sünonüümsele väljendusvõimalusele tuletise või liitsõna. Kui jätame kõrvale võrdlusomadussõnad, mida ma siin täna käsitleda ei jõua selle 15 minuti pärast, siis võib nimisõnast moodustatud omadussõna olla possessiivse või karitiivse tähendusega. Possessiivne omadussõna tähendab, et see alussõnaga tähistatud asi on olemas, maglane, edukas, õnnelik. Karitiivne omadussõna tähendab, et seda alussõnaga tähistatud asja ei ole olemas, andetu, õnnetu, edutu. Mõlemat moodustustähendust saab lisaks tuletisele väljendada ka liitsõnaga ja vaatlen lähemalt, kuivõrd need tähendused kattuvad. Possessiivse moodustustähendusega omadussõnadele lisandub sageli implitsiitselt kvantiteedi tähendus. Alusmõiste rohkus. Mahlane õun on selline, milles mahla on tavapärasest rohkem. Samuti metsane maa, rasvane liha, andekas viiuldaja, sisukas nõupidamine, õnnelik lapsepõlv, rõõmus kohtumine, kõnedas. Samasuguse tähendusega omadussõnu saab moodustada liitsõnadena, mille põhiosaks on rikas või rohkem. Mahlane või mahlarikas õun, metsane või metsarikas maastik, rasvane või rasvarikas liha, andekas või anderohke viiuldaja, sisukas või sisurikas nõupidamine, õnnelik või õnnerikas lapsepõlv, rõõmus või rõõmurohke kohtumine. Ja et näidata, et see tõepoolest ikka nii on, siis ka näite lauseid. Kõik need näite laused olen ma korjanud
googeldades või ettenteni korpusest, nii et ma ei ole siia viiteid juurde pannud, aga noh, uskukaks ma jää. Näiteks koosolek oli pingekas ja sisurikas, või, aga võrkpallurid ootab pingerikas õhtu või suvine kokkutulek oli sisurikas. Karujärve ümbritseb laiareliefiga metsane maastik või Karujärve asub Lääne Saarema metsarikas maastikus. Rasvase kalana nõuab algerja suurikad tähelepanu toiduvalmistamisel või helikas on rasvarikas kalu. Selliste sünonüümide muutustamise on nii semantilisi kui korvilisi piirangud. Ega see täiesti üldine ei ole. Näiteks kui possessiivne tulevitis viitab mitte paljususele, vaid suurusele. No sellised sõnad nagu õlakas, tuumakas ja kerekas, see tähendab seda, et õlgu või tuumased oleks palju, oleks ole, vaid see on suur, siis sinna ei saa liitsõna, selliste liitsõna kõrvale moodustada. Või kui tuletisel puudub üldse see kvantitatiivne tähendusvalik, näiteks villane või rahulik või kombekas, siis vastava tähendusega liitsõna moodustada ei saa. Ja ka teistpidi võib siis liitsõna võimaluse määrab siin tähenduses sisaldub see paljusus, see rohkus või rikkus. Ja teistpidi ka liitsõnaga sama tähendusliku nee või kastuletise moodustamist võib takistada alussõna vorm. Siis meil on näiteks sellised, kes sõnad nagu askeldusrohke, seiklusrikas või teguderohke, millest ei saa jälle tuletis moodustada vormide. Teine possessiivsete tuletiste ja liitsõnade kattuvusala on struktuur, milles line tuletise alussõna on täpsustatud selle kvaliteeti kirjeldava komponendi. See tähendab, tuletis on moodustatud omadussõnalise täiendiga nimisõna fraasist. Rõõmsa värviline, selles on see rõõmus värv, selles on rõõmsa värviline. Osava sõnaline, kindla meeline, kindla sihiline, osava näpuline. See kvaliteeti väljendab laiend omadussõna võib saada liitsõna põhiosaks. Rõõmsa värviline ehk värvirõõmus, kujundus, osava sõnaline või sõnaosa propagandist, kindlameelne või meelekindel poliitik, kindlasihiline või sihikindel tegevus, osava näpuline või näpuosav meister, puhtastiiline või stiilipuhas arhitektuur, tiheda sisuline või sisutihe, ajakirik ja nii edasi. Jälle on ka lause näiteid, et see tõesti nii on tegelikus keelekasutuses ka täiesti vabalt varieerub. Nappide vahenditega on saavutatud tiheda sisuline mõjuvus, aga see on sisutihe tervise ajakirik. Või kujundus oli eriliselt kaunis ja antiikselt puhtastiililine või kuidas luua stiilipuhas köö. Osava näpulise vanaproua heegeldatud pitslinikud või siin laab oma arvamuse välja kevadhommikusel erksasilmne pööbliesindaja. Aga teisipidi nii siis soovitaks raamatusse investeerida ka näpuosavatel ja silmaerksatel kodukäranestel. Või Pets oli kindlasihiline riigimees, aga sihikindel naine hakkas lagunenud vesi renoveerima. Siingi saame põhelda üksnes moodustustähenduse kahesuguse väljendamise võimalusest, mis ei tähenda, et igale sellise struktuuriga tuletisele vastaks sama tähenduslik liitsõna või vastupi. Näiteks konkreetsema tähendusega, noh, mingit mõõtu, värvi ja muud seesugus konkreetselt asja väljendav omadussõna liitsõna põhiosaks ei sobi. Meil on tuletised nagu pikajuukseline või suurekasvuline või mustanahaline, aga me ei saa öelda juuksepikk või kasvusuur või nahamust. See on see sama ümberpööramine, aga ta ei ole võimalik. Ja samuti ei luba osasõnade vorm moodustada igasuguse liitsõna kõrvale tuletist, näiteks esitamisküps või külalislahke või lastesõbralik ei saa jälle tuletist kasutada. Ja karitiivse ehk eitava tähendusega omadussõnu tuletatakse tuuliitega ja need vastanduvad tähenduselt
possessiivsetele omadussõnadele, siis andekas ja andetu, korralik ja korratu, sarviline ja sarvitu. Liitsõnu moodustatakse karikiivide tähendusrühmas põhiosadega vaba, läge ja tühi, mis nagu tuu tulepisedki viitavad laiendusaga nimetatud asja mõiste puudumisele. Tulepise ja liitsõna paralleelse kasutamise võimalused on karitiiv omadussõnade puhul avaramad kui possessiivsete omadussõnade puhul. Sest kõik tuuliitelised omadussõnad on selgelt eitava tähendusega ja neid saab moodustada igasuguse struktuuriga nimisõnadest erinevalt need kas ja likliitelistest, mille võib olla erinevaid tähendusvarjundeid. Siis lumetu või lumevaba lagendik, rasvatu või rasvavaba piim, kompleksitu või kompleksivaba esineja, pingetu või pingevaba esinemine, arutu või arulage mõttekäik, maitsetu või maitselage sisustus, moraalitu või moraalilage ettepanek, sisutu või sisutühi sõnavõtt, õhutu või õhutühi ruum, ideetu või ideetühi artikkel ja nii edasi. Ja lõpmause näiteid on siin ka. Lõpme koht oli kiivlõunalikult omapäravaba. Või kui te nii jätkate, olete varsti just omapäratu riik kuskil Euroopas. Või loomulikult maitsekas lõbujanu ja kompleksiku avatus või täiesti kompleksivaba komüüd. Või pingevaba ja väärtuspõhine klienditeenindus, kohustuste vaba ja pingetu suhe. No ei hakka kõiki lause näiteid ette lugema, sest mulle näidatakse juba minuteid. Aga paar asja, veel paar huvitavad näidatud on meelde. Põhiosadega kohaks näiteks saab moodustada nii possessiivse tähendusega kui ka karitiivse tähendusega liitsõna. Esimesel juhul on nad sünonüümsed rinetuletisega. Siis näiteks stiilikohas, et puhta stiililine, kõlakohas või puhta kõlaline. Aga teisel juhul ka tuutuletisega. Umbrohukohas on umbrohutu. Ja näiteki on seal selle kohta, et nad tõesti niimoodi sünonüümsed on. Ja ka omadussõna kindel moodustab kahesuguse tähendusega liitsõnu. Osa neist on possessiivse tähendusega ja nende kõrval saab kasutada sama tähenduslikke tuletisi, näiteks meelekindel, et kindlameelne või sihikindel, et kindlasihiline. Aga sama vormivalliga väljendatakse ka teissugus suhet, mille vastu kindel. Näiteks niiskuskindel kate või helikindel sein ja siin jälle ei ole tuletest paralleelse. Igatahes tahan ka nende väheste näidetega öelda seda, et üsna suurt osa eesti keeles võimalikest nimisõnade ja omadussõnade kompleksetest moodustustähendustest saab põhimõtteliselt väljendada nii tuletise kui ka liitsõnaga, kuigi alati ei ole tegemist päris leksikaalsete sünonüümidega nagu siin käsitletud juhtu. Aga huvitav on see, et verbikuletiste ja liitverbide puhul on selline kattuvus praktiliselt olevat. Aitäh! Ja nüüd meil on just 5 minutit küsimuseks ja arvandeluks. Kas tekis mõtteid? Küsimuse. Kui tekis üks mõte? Jah. Ma ei ole tahtnud. Aga veel huvitavam kui need liitelised ja need näited on kasutada ju ka käändid. Ja mulle tundub, et siin eesti keelel on avarmad võimalused kui meie õhus leiduva inglise keelel. Seda tundub, mulle tundub, et see käände lõpude kasutada näiteks alkoholite õlu, alkoholi vaba õlu ja mullita vesi ja mullivaba vesi. Et see tendents, et see sama liiteline ühest küljest, et ees küljest lihtsalt ilma ütleva käändega asi. Siin on mingit suundumust määrata. Ei ole, ei. Nad on üsna paralleelsed ja üsna samamoodi, nagu saab öelda, et alkoholitu või alkoholi vaba saab öelda ka alkoholita. See on rohkem kasutuse ja teksti seosega see vahe tegemine, sest see ilma ütlev käänne
et mille ta viitab nagu ühele konkreetsele juhule. Aga kui ma ütlen niimoodi täiesti selle tuu lühitega, siis see viitab nagu üldisele juba kvaliteedile. See ei ole üksik juhtum, aga see ei ole üldse mitte kõigi sõnade puhul see vahe. Seda vahel saab teha mõnikord tekstis, kui tarvis on. Aga kui tarvis ei ole, siis ei ole vähe teha ja väga palju kasutatakse ka paralleelis. Olen seda ka uurinud, et tõepoolest ei ole seal eriti vahe. See tuu tuletis on üldse selles mõttes rohkem, ta on näidumisele käende sarnaseks, sest see, no, mida teiste liidetega ei ole üldse võimalik praktiliselt, et tuu tuletis võib moodustada ka teemikusest kätetu, lastetu, mõisub, mida no, muidu tuletisel seda ei sobi, aga see on selles, et ta on käendega nii paralleelne ja sarnane ja siis on selles. Küsimusi. Ja mul enda tegis ka üks mõte, et ma vaatasin just natuke tagasi neid välisõnade polüseeme. Ja seal paistis ka silma, et osa kolmes variantis oli võimalik justkui purpur, punane, purpurne, lasuurne, välisõnade oli hästi palju sellest. Ja selle võrdlus sõnadega on see asi pikem ja keerulisem, sellepärast ma neid jätsin siit välja oma 15 minutit. Ma ei võtnud, et see oleks nõuaks nagu pikemalt ette kannata, aga seal on täiesti samasugune. Ja seal on veel huvitavalt see, et osa niist on niimoodi täiesti leksikaalsed sünonüümid, nagu need praegused näitad. Aga siis on ka osa nii, et mis põhimõtteliselt näitavad võrdlust, aga nad ei ole sama tähenduslikud, et on eri tähendusega ja neid saab kõike kasutada. Eesti keeles on tohutud kasutusvõimalus, mis me selle keelega kõik teha saame. Kui me tahame tähenduste erinevate tähendusvarjandite väljendamiseks, on hästi palju võimalusi, et ei ole üldse kõikide kirjeldatudega uuritudki. Et see, et ma olen seda sõnatud moodustust nüüd uurinud just nimelt niimoodi tähenduse või tähenduse aspektist, on toonud välja, kui mulle endale palju üllatavad. Kui on aega, siis tahaksin ära neid näiteid, mis vahel on. Need on lause näited, nende samade sõnade kohta, mida ma juba ette tegelikult. Maitsetu ja maitselage on siin moraalitu ja moraalilage, ideetu ja ideetühi, sisutu ja sisutühi, linnutu ja linnutühi. Siin on isegi, no, ka veel. Siin asaks nende sõnadega veel mängida, et kui näiteks toit on maitsetu, et kas ta siis on ikka maitselage? Jah, täpselt. Siin on jälle, läheb sellesse seeriasse, mida kõige keelega saab teha. Et väga palju sõltub just nimelt tekstis kontekstis. Et ühes kontekstis saab asendada, teises kontekstis ei saa, teis on hästi palju. Siin on igasuguse bakalaureuse ja magistritöö teemasid veel, nii et must. Missugune on siis temaatiline jaotus sõnastikus
ja mis vormiga, et terminid olid natuke võrdlen tänapäeva muusika terminoloogiaga ja siis toon välja sellised huvitavad ja toredad leiud, mis ma sealt muusika terminoloogia leidsin. Kõigepealt Ferdinand Juhan Niidemann, meiegi konverentsil on ju pigem keeleinimesena tuntud ja grammatika ja sõnaraamatu autor ja paljude keelte oskaja. Aga siiski on temal ka täitsa tema elus selline muusika pool olemas Haapsalus, kus ta siis lapsena elas. Tema isa oli muusikaarmastaja ja tema isa oli selline suurem puhkpilliansambel võib isegi öelda, et puhkpilliorkester, nii et tema isa seda puhkpilliorkestrit juhtis ja oli ka helilooja ja kirjastas oma teoseid. Nii et väike Ferdinand Johann siis sai selles samas isa puhkpilliorkestris mängida kaasa trianglit, mis ei ole ka väga palju erinevad tänapäeva muusikast, sellepärast, et väikse lapsed, kui me näidata neil erinevaid tööpille, siis triangel on see, mida nad kindlasti ära tunnevad. Noh, nii oli siis ka juba 19. ajal. Aga 9-10-aastaselt hakkas ta õppima klarnetit ja klaverit. Ja klarneti mäng teda tegelikult saatis läbi tema elu. Nii et klarnetil ta mängis ka siis, kui ta pärast erinevates kohtades elas ja ka Tallinnasse jõudis, et siis ta mängis ka selliseid keerulisemaid teoseid kontsertidel, nii et ta astus üles. Ja siis ta Tallinnas olles osales ka sellistes teadus- ja kultuuriringides, kus arutleti oluliste teemad üle, aga ka toimus musitseerimine ja selline ka nagu näidendi tekstid ette lugemine osade kaudu. Aga Ferdinand Johan Niidemanni eestvedamisel asutati 1841. aastal Tallinnas muusikaühing. Temal oli selle väga oluline osa, seal oli ka teisi asutajaliikmeid, aga tema selles muusikaühingus siis oli selline eestvedaja. Nüüd veel tema filmend kohta, et kontserti kuulutustel, kuna ta ei olnud ju selles mõttes klassikalises mõttes professionaalne muusik, nii et võib-olla ta ka ei söandud oma nime panna, aga väga tõenäoliselt, kui kontserti kuulutustel oli kirjas dilettant, siis võis see olla Ferdinand Johan Niidemann. Ja üks saksameelne muusika teoreetiline teos on ilmunud ka Niidemanni sules 1856. Eesti keeles võib öelda, et muusikalised efektivahendite helimaaling, et selline muusikaliste väljendusvahendite kirjeldus siis teosele nii hästi pisikeselt selle itte tehtnema. Aga mis siis sellest muusikaühingust? Niidemanni funktsioon muusikaühingus oli pigem selline tehniline. Ta tegeles asjaajamise ja raamatupidamisega seal. Aga ma arvan, just see võis olla ka see koht, kus ta just muusikaterminoloogiaga ja võib-olla ka selliste terminoloogiliste probleemidega kokku sattus. Tean isiklikust kogemusest, et olles kontserti korraldaja on vaja plakatilt välja anda ja kontserti kavad ja seal tuleb muusikaterminoloogilisi küsimusi tihti ette, nii et ma kujutan, et see võis olla ka siis niimoodi. Sest ühingu üks väljundid oli ka kontserti korraldus ja orkestriteoste ja koorimuusika ettevalmine. Liikmeteks olid siis muusikasõbrad, kes said siis nendest olnud kontsertitest osavõtta. Aga siis aktiivsed liikmed, kes võisid olla ka professionaalid või asjaarvastajad ja tean mingit orkestrise lauskoolis. Orkester oli umbes 20 liikmeline ja klassikaliste orkestrimuusika pildides koosnes. Seal see siis kõik anna vaimu kaebusuguse terminoloogika tuli kokku kutuda. Kui rääkida üldse muusika terminoloogia
ununemisest või arengust, eesti keelest muusikatehnoloogia arengust 19. sajandil, siis seal loomulikult ei olnud siis veel muusikasõnastikku. Esimene eesti keele muusikasõnastik 1923. Ei tulnud lisaku sulest, aga olid sellised tähtteosed, võiupikud, mis andsid siis suuna kätte sellele sellise kirjaliku suuna, siis, et mis terminoloogia kasutada. Ja Rosenpenteril oli õpik, kas klaverit mängida, lühik õpetus laulmisest ja siis Tallinna Olevesti kiriku organisti Maageni sulest on selline pika nimega teos, mis tegelikult tegeles siis kiriku muusika ja kiriku laulmise õpetamisega. Ja seal arutati selle üle. Teile ilmselt Maageni kirjutas selle teost ise eesti keelsena, ta kirjutas meile tõenäoliselt saksa keelne keelsena ja seda aitasid ta eesti keelde tõlkides tema sõbrad. Üks väga tõenäoline tõlkija oli Jõelähtme kiriku pastor Gustav Heinrich Schüdlöffel, kes kirjutas ka eesti keelse tutvused. See on päris rahvasääre. Esimene teos Rosenpenteri teos on käsikirjaline, aga ta andis mõjutusi just pigem sellele teisele. Ja need termini moodustusviisid, mis siis nendest teostus kasutati, oli pigem siis võõrkeelsete terminide laenamine. Ja nende esitamine Eesti transkriptsioonis ja oli ta näinud Eestis keeltas. Nii et see oli see baas, kust Wiedemann sai oma sõnastiku luua, aga nagu teada tema siis tegelikult ju korjas ka suurist keelekasutust ja tegeles selle. Noh, veel selline ülevaate mõttes, et mis sai edasi, et edasi tulid juba Erlemanni teos ja Karl-August Erlemanni teos ja Karl-August Erlemann tegeles juba aktiivsemalt just eestikeelse termini loomega. Aga nüüd siis see, mis on siis see muusikasõna Wiedemanni sõnastikus. Natuke temaatilisest jaotusest. No, ma ei toosin välja mingisuguseid arve või protsente sellepärast, et ma korjasin termineid seal sõnastikus käsitsi ja ei saa ju kunagi öelda, et ma nii kahe silma vahele ei, aga mingisugused üldiselt suundumused ja sellest ma sain valimud. Nii et muusikainstrumentid tulid ja nende osad, nii et on esindatud nii klassikalised muusikainstrumentid kui ka rahvumuusika pillid. Näiteks ka siis rahvumuusika pillidest kannel ja torupill ja sellised erinevad. Ja oli ka sellised teise huvitavaid. Oli juttu simblist ja ma teist mõtlesin, et huvitavad, mida seal simbli on mõeld, sest tõsi on see, et ma praegu seda sõnastikku loen, neid saksakeelseid vasteid ka, et saksakeelsed sõnad olid siis ka tähendavad, et ma tuleb tähendavad. Nii et selle raskusega ma natuke kokku puutusin, aga kuigi mitte palju, aga nii palju kasvanud. Siis muusikavormid. Kirikumuusika loomulikult klassikaline muusika, need vormid. Ka siis tolle aegne kaasaegne muusika, et see ei päris uuvalt korda oli. Siis muusikateooria sõnavara oli palju noodikirjaga seotud sellise eestikega, ikkagi selle sellise sõnaga kutsusega seal, aga siis uuvalt. Nüüd võrreldes tänapäeva muusika sõnastikega oli või ka üks sõnastikega on huvitav see, et seal oli hästi vähe oli esitusevad termineid. Et see on see kõik see suuri itaaliakeelne terminoloogia, mis muusikas on, mida nootides kasutatakse. Ehk siis tempoterminid, dünaamikaterminid, kõik sellised, et mis tänapäeva maailmast, mis me saate, et see oli Diana ja Porta ja peaaegu, et sellega piirdus. Päris 100% ei julgenud võrda, aga näed, et hästi oli hästi vähe. Vormist rääkides oli ka võrgesete terminite laen ja tõlke laenud, aga oli hästi huvitavaid oma sõnalisi termini variante ja väljendeid, muhulgas siis ka mõrgsõnu. Ja praegu
Teile me tahaks rääkida sellisest kolmest asjast nagu termini variantides. Noh, tuleks tänapäeva muusika terminoloogiaga ja rääkis nendest huvitavatest omasõnalistest terminitest ja väljenditest, mis ma leidsin. Võõrsõnulised on hästi erinevates termini variantides. Ta oli ühes kohas üks, teises kohas teine ja see lõpus märksin, siis tähendab minu sõnastikuski siis paralleelvormi. Nii et tänapäeva tuntud trumm ja klaver, nende kõrval oli ka trumm ja klaara ja gitarri kõrval oli kiitar ja gitarri ja sellised hästi erinevaid. Mõju poe kõrval oli obai ja oli violoncello ja selle kõrval oli bassviol. Nii et sellised erinevaid. Ja see sama klarnet, mis oli igasugustes variantides nii osadena kui pillina sõnastikus esindatud, kus oli klarnet ja siis kohas oli siis klarinetti keel, et siiski ka nagu erinevalt. Ja oma sõnavariantid, neid oli ka hästi huvitav vaadata. Tegelikult nad on kõik sobiksid. Selles suhtes väga hästi, et suupill tänapäeval teada huulepill ju sobiks sama hästi. Või siis see torupill, mis on tänapäeval teada nende torud, paljude torud ja mis pillipilles on siis kotipill sobib ka, sest see teine osa peale seda torud ja selle pillil on see kotipill käib. Siis moltpill, mis võibolla ei ole nii palju teada, päeval kasutatakseki termis moltpill, siis siin on nagu funksiooni järgi, et see on laulu saates kasutatud ja siis molt ja mollipill on siis nagu sellise kuju järgi pigem. Ja vibukanne, kiigekanne, sellest ma natukene räägin, et oleks pärast pole. Siis siin on ka nagu funksiooni järgi kuju. Ja siis sinne vaatule. Nii, aga siis huvitav oli hästi jälgida võrdlust nagu tänapäeval kasutuses oleva muusika terminoloogiga. Palju oli siis selliseid, kus tänapäeval on, ei ole seda lõpuski paari ja siis oli. Siin see suur hulk alguses olevaid termineid inter, int, altu, alt, siis hääle rühmana. Aga siis ka igasuguseid muid erinevusi, et kas seal on akord vahega, akord vahega. Huvitav on näiteks tänapäeval antifoon, see on see vastulaudav kiripulaud, kahe tuuri kiripulaud. Seal kasutati pigem, nagu sellist tõmmumalt enti antifoon või pakot seal ja tänapäeval pakot. Ja oli päris mitmeid terminid, mis tänapäeval võõrsõnana kasutusel, aga võõr- või läänsõnana, aga viitemane sõnastikus oli oma sõna. See on miski klaviatuuri, klaveri klaviatuuri kohta ei kasutada tänapäeval sõnmiski. Või siis klapp, sõrmuline. Hästi huvitav klaveri, paralleel variant, labeda pilli. Milles filtruidi kohta tänapäeval kasutatakse? Pilepill. Siis paroodia, näiteks võitlaul. Oli ka hästi tore. Oratoorium. Ma pean tunnistama, ma ise ei ole ka kunagi mõelnud, et see tegelikult tuleb sõnast palve, palve laul. Ladina keeles, eks ole, oratoorium, et seal oli ta niisuguse olemas. Või siis gitarri ja saame käsikanne. Ja mõned veel sellest samast reast, et harmoonia, tänapäeval kasutatakse pigem harmoonia kui kohtupõla. Jorise, ma kirjutsin selle saksakeelse vaste, aga äkki ta on midagi retsiteerimise moodi, mis võis Jorise, mis enne kõlada rünnikus. Ja samuti need pianoja korte, mida ma enne mainisin, on nagu ka eestikeselt sõnade pigem pianoja tasandus ja valitus. Või siis retsitatiiv, sõnelaul. Tänapäeval ikkagi peegu kasutatakse retsitatiiv. Ja saab mars, sõiguru kui teelgu. Kahel on seda maaste. Ja positiivore, mis on ka selline väike olend, kasutatakse kõige paramuusikas, oli seal siis ka tuba oleline. Nii. Aga veel siis, oli see
selliseid toredaid veel vasteid, noh, mis tänapäeval on ka nagu olemas oma sõnana, aga seal oli teistsugune sõna, et seal terve rida mingisuguseid laule, mis on tehtud, kes liid oli saksa keeles viimalik laul, siis mingisugused viimalik laulud. Viiulid salutama, seda ma ei mõelnud välja, mis see võis tähendada nagu tegelikus elus. Ohtel viiulid patsen. Ja siis kiigekannel, pilgukannel, millest enne oli ka juttu, ma arvan, et see on niiukannel, et selline pilgupoogna mängitakse. Vigu siis poogna tähenduses. Ja see on väga annes tavaline kannel ja huvitav oli see suukannel, mis on siis panukil tänapäeval. Nii, nii oli vigu, vigu siis poogna tähenduses. Aga ma tahaks jõuda selle mõne, et oleda väljendi juurde ka kindlasti. Et need esimesed kaks teine filmi, teine toru, need on päritud kahest erinevast sellest märksa artiklist. Üks oli vist Pilliar ja siin oli toru on. Ja see esimene siis on kindlasti muusikalise tähendusega, et üks mängib siis tiiskant, üks on selline kõrgem, või on kuhu tiiskant, mis on kõrgem puhpill ja teine siis puhub passi, üks on selline madalam. Aga teises kohas oli ta siis pigem mitte muusikalises vähemuses, et kohalistelises mõttes. Üks on sama hea kui teine, et hoiavad kokku midagi sellist. Ja siis oli selline tore koorilit jõristama, et alast õelit mängima, kui kõiki siin saatekeelest. Ja siis see on muidugi heliredel, mis terminina tolle ajal ei olnud veel olemas. Et siin on siis kirjeldatud, et pulgat. Millest saadal on, et seda heliretelit laulma. Ja siis selline klimperdamise tähendus, et taverid on hakkas tegutama. Või siis, et kellad hälestuvad, kellad võtavad liikud. Selline kiire ülevaade siis Littermanni sõnastiku muusikatermini vahest. Siin mõni tüüdimendus teos, mida mulle algse ülevaate kohta kasutasid. Ja küsimused. Kas te tegelete selle teemaga edasi? Võiks tegeleda, siis kuna te ei ole kasutanud näiteks märke, nii nagu Viermannil on, eks? Et siis ma vaatsin, te ei ole kasutanud ka neid tärne, mis on sõnad ees. Et miks? Jah, ma unustasin sellest rääkida, et tärnid pigem seostasid just selle võõrsõnadega ja just see võõrsõnaline osa. Ja see oli huvitav, et minu jaoks ei olnud see loogiline, nagu see, milliste sõnade ees olid tärnid ja milliste sõnade ees ei olnud. Et tänapäeva terminoloogia vaadates. Jah, et tegemist on väga loogilist asjadega. Et need olid Wittemanni neologismid. Jah, seda ma tean. Ei, selles mõttes minu jaoks on see loogiline, missugune sõna on neologism ja missugune ei ole. Selles mõttes tänapäeva see pilguga vaadates tagasi sinna. Siis ma ei saa aru, mis teile jaoks ei olnud loogiline, sest et see, et kui te võtate kasvõi see fakult, kui te võtate selle antikoht, siis need on just nimelt need Wiedemanni ettepanekud, kuidas neid võõraid sõnu muuta meie omadele kohasemaks. Ja seetõttu tulevad ka need sellised Eesti vastete pakkumised ja nüüd see viiolid sammutama. Kas see on end lähepeal ei olnud äkki punkt? Ja siis see sõna on juba songutama. Ja sealt võib-olla tuleb nüüd see ratsilise tähendus võib-olla rohkem esile, aga et Wiedemanni sõnaraamatu puhul on seal on ka eessõna, kus on natukene neid seda üleselitud ja kõike selgitatud ja siis ja nendel märkidel on tähendus. Aitäh selle vaatudes, see soovutama on ma siia ei pannud tõesti nagu see
sellised kujud, nagu nad seal kirjas olid, et ma kohandasin selle tänapäevase. Mis huvitab sõna klaveri kohta, labeda pilled, kas siin mingi see labeda osi seal mingi murdeline alus ka on või kus see pärinud? Ma ei ole kindel, et ma oskan seda öelda, kui keegi saalis või kommentaarist kommenteerida seda. Kui saame lõmma, et ma saaks seda. Aitäh, Veldo!